en trois, la cinquième ombre. Quelques loups affamés aux longs hurlements rauques, 4 sphinx de granit aux yeux mornes et glauques, depuis 4000 ans immobiles aux pieds de la pyramide aux flancs noirs, au front altier, semblent attendre là, dans leur fierté profonde, le jour qui luira sur la ruine du monde. Seul le décor sauvage et plein d'étrangeté, du sombre désert remplit l'immensité. La rosée a rendu les grands sables humides, et la lune, éclairant de ses clartés splendides, les espaces du ciel aux horizons sans fin, aux fantômes d'hier indiquent le chemin. Ils avancent tous quatre et sans bruit dans la plaine. Un chaud zéphyr d'été glisse à tiède haleine sur leur corps décharné au souffle de la mort, et du froid du tombeau tout frissonnant encore, devant leurs yeux ternis par la lourdeur des âges, passe avec grand bruit de sinistres images, des ombres de grandeur, des spectres d'univers, qui, montés jusqu'aux cieux, sont croulés aux enfers. Soudain, c'est comme un bruit de trompe résonnante. Il passe dans le ciel une flamme éclatante, et dans le groupe auguste un inconnu paraît. Il ne porte sur lui rien d'éclatant. Il est jeune, intrépide encore. Une flamme divine brille dans son regard. Sa lèvre fière et fine indique qu'il possède un courage indompté. On sent que quoi qu'il dise, il dit la vérité. Il est là qui se tient calme, grave, immobile, jetant sur les Césars son beau regard tranquille. Mais soudain Attila pousse un ricanement. Quel es-tu, toi qui viens nous troubler maintenant? Qu'as-tu fait de si grand pour oser à cette heure de laisser comme nous ta sinistre demeure? Ceux-ci, je les connais, le bruit de leur exploit, jusque dans mon tombeau me trouble maintes fois. Mais toi, pauvre inconnu, près de nous qui t'amène, pourquoi te déranger et prendre cette peine? Nous sommes 4 rois qui tous avons tracé dans le monde un sillon qu'on n'a point effacé. Tous 4 d'un seul mot faisions courber les têtes, ainsi que des roseaux soufflent des tempêtes. Pendant qu'il suffisait d'un signe de nos doigts pour du monde atterrer et bouleverser les lois. Et toi dont nul ici ne connaît l'humble histoire, tu te mêlerais au reste de tant de gloire. Et sortant inconnu de tant d'obscurité, tu voudrais approcher de notre majesté. Pauvre insensé, va-t'en. D'un étrange sourire, l'étranger souriait. Si l'on venait vous dire que j'ai fait plus que vous tous ensemble, Attila, quelle réponse, ô roi, feriez-vous à cela? Quoi, ta tombe, étranger, est-elle si profonde qu'elle n'ait rien perçu des rumeurs de ce monde? Dit César. Entends donc ce que nous avons fait. Nous jugerons après si ta gloire en effet peut élever son front plus haut que notre gloire. À notre tour, chacun, racontons notre histoire. Ce que nous avons fait de grand, de bien, de bon. Commencez-vous, César, lui dit Napoléon.